Thobela, le kgonne re tlo bolela ka maswaodikga. Re na le mehuta e mekae? Khutlo e šoma ge re fetša lefoko. Ka mehla ge go boletšwe kgopolo e feleletše, re e bona ka khutlo. Mohlala, nna ke rata sekolo. Leswaopotšišo. Ge re bolela ka leswaopotšišo, re bolela ka leswao la go šomiša ge go botšišwa potšišo. Mohlala, o rata sekolo? Fegelwana. Fegelwana e na le mešomo ye meraro. Wa mathomo, ge dilo di balwa ka tetelano. Mohlala, ke rata sekolo, kereke le badudi ba motse wa gešo. Gape e šoma fao mafoko a mabedi a kopanago ka tirišo ya lekopanyi. Mohlala, ke rata sekolo, fela tšhelete ya dipuku ga ke na le yona. Gape e šoma ge re hwetša leamanyidiri lefokong. Mohlala, Mankweng yo a bušago ga Mamabolo o ruta botho. Mašakana. Mašakana a ngwalwa ge go laetšwa mahlalosetša gongwe goba mahlalosetša go tee. Mohlala, ke ile sekolong ka sefatanaga, koloi sa ka mehla. Kgorwana goba dikgorwana. Kgorwana di na le mešomo ye meraro. Kgorwana e dirišwa ge go laetšwa gore go na le tšeo di latelago. Mohlala, pele ke ya sekolong ke ja sethepana ge ngwana a tsogile goba motepa. Gape e šoma ka mpolelo mmoledi. Mohlala, morutiši. Ke mang a ile go bitša hlogo ya sekolo? Gape e šoma ge re efa mohlala. Mohlala, mehlala ye meraro ya mephato ke Molekwane. Mo wena e teke o bone gore e ka ba o sa di gopola na. Lentšoše le, ke rata go bona bana mapimpana ba sepela ka koloi. Na o ka šomiša leswao lefe moo? A re kwe.